Yr atgof gwleidyddol cyntaf sydd gen i oedd cwrdd â Jim Callan, prif weinidog ar y pryd pan o'n i'n 8 mlwydd oed. Yn ten gofyn i fi, beth ti eisiau gwneud pan ti'n henach? Fi'n gweud prif weinidog, beth, chi eisiau'n swydd i? Na, dwi eisiau bod yn prif weinidog Cymru, meddwl fi. Wel, ges i'n ngeni yn y tymbl yn Sir Gyfyrddin, wedyn ni symud i Tŷ Cros yn agos i Rydaman. Fab i lowr a bocsiwr, ac yn fam wedyn ni oedd wedi symud lawr i Rydaman o Gaerwrangon. Wel, oedd Rydaman yn yr 80au, wrth gwrs, yn lle nad oedd yn bosib ysgoi gwleidyddiaeth yn bennig yn achos streic y glowyr. A fe ges i fel bachgen ifanc iawn yn daflu mewn i weithgarwch y streic, wrth gwrs oedd yn ymgais i achub cymuned gyfan oedd yn yfantol ar y pryd. Y reswm wi eisiau bod yn brif weinidog Cymru yn syml iawn, ym mhob ran o Gymru, wi'n gweld cenedl sydd ddim ar hyn o bryd yn medru gwireddu potensial. Y reality yw, dros y 20 mlynedd diwethaf, dyn ni ddim wedi gweld y math o gynnydd oedden ni gyd yn deheu amdani o ran gweld Cymru yn symud mlaen. Ambell i faes fel byd addysg, enghraifft, i ni wedi llithro nôl. O ran yr economi, i ni wedi aros yn yr unfan. O ran y sefyllfa gyda'n iechyd ni. Mae yna bethau sydd yn wath nawr yn gymharol nag oedden nhw rai blynyddoedd yn ôl. I weld y tlodi, i weld yr diffyg gwireddu potensial yn pobol ni. Ac gan sylweddoli, sy'n rhaid ei fod fel hyn. Wi'n gwybod bod yna Gymru arall, bod yna Gymru amgen, bod yna Gymru newydd yn bosib. Wi'n gweld y wawr yn torri. Mae pen y bryniau yn dechrau llawenhau. Ond mae rhaid i ni nawr dringo i ben y mynydd. Beth yw Plaid Cymru? Beth yw unrhyw blaid? Ond lyfr, a dyd y gwir, i wneud gwahaniaeth. Mae rhaid i ni fod yn fudiad ac yn blaid sydd yn apelu i bawb yng Nghymru. O ba bynnag ran o'r gwlad, o le bynnag maen nhw'n dod, os maen nhw'n cael eu geni yng Nghymru neu beidio, os maen nhw yn siarad Cymraeg, neu beidio, mae rhaid i ni creu nawr mudiad cenedlaethol o Gymru gyfan. Ond y genedl gyfan yn dod at ei gilydd mewn ffordd newydd mwyn creu y Gymru i ni gyd yn breuddwydio i weld.